Sambutlah bulan Ramadan, bulan yang sangat mulia. Berpuasa dengan ikhlas, tarawih janganlah lupa. Nah, dah urang. Lah, masuak, masuak, Pak. Masuak kami, masuak, Pak. Ah, Pak Wali. Masuak kami, masuak, Pak. Masuak kami, Pak. Mano masuak? Buruan. Assalamualaikum. Salam. Masuak kini, Pak, tapi Minggu, kini Minggu, mah, tapi libur biaso. Ha, ma ado urang karajo kini ari-ari Minggu ko, ma ado urang karajo kini ari-ari Minggu ko, ma ado urang karajo kini ko. Ndak 20 kali lai ulang. Tu ampek kali baru. Kedisiplinan karajo awak paralu. Puaso, puaso, karajo jan tagaduah. Ko lah jam bara ko? Apak pukua 3 tu lah, siko apak sahur. Bantuak tu apak ka karajo. Libur ko, anu ko, karajo, Pak. Banyak ke karajo. Beko japuik kayu ko, ko tu lah apak suruah urang nyusu tu. Banyak ni karajoan. Itu makonyo samangek awak, samangek awak dalam itu. Ah, iyo, samangek. Kan samangek agak. Ko hari jam 9 lai, ko lah bantuak urang ka mati kalian. Iyo, pi puaso. Iyo, puaso ndak mau dipaburuak puaso. Tu urusan nan takana lah. Pak. C. C. PDAM awak kan mati, awak ka buko basamo ko. Iyo. Aia ndak ado, jo awak ka minum. Dari bali ko, aia minum galeh, anggaran tak doh. Lah nampak bayangan nan ka dimakan beko. Tapi pitih ko ado, Pak. Pitih iuran warga, apo tu, untuak buko basamo. Jan disabuik je tu, jan disabuik je tu. Yo. Tapi lah abih tu patang. Hah? Lah apak upahan. Tu jo warga buko ko, Pak. Warga awak jo mawakili. Baa ka maundang warga tu. Beko buek ko sumua sonta, yo. Oh. Iyo, tak ado. Kali sumua sonta ko. Pado payah awak. Ndak bisa diupahan ka urang, Pak. Yo. Kok bisa diupahan lah, jak sahari ndak ado diupahan. Upahan tak ado. Manggali sumua nak, Pak. Dek, dek hari puaso, Pak. Jan dipaburuak puaso tu. Jan dipaburuak puaso. Puaso bana urang batu di bukik diangkek jo urang. Caciang dalam lauik ditimbo jo urang. Jaguang dalam tanah nyo makan juo dek gajah. Kaki di umpu kaki dipijak jo urang. Hah. Puaso taun bisuak sen awak kali sumua tu, Bang. Ya, buek itu anak. Awak minum beko, taun bisuak kali sumua. Yo, kali lah sabanta nak rang lah. Ko auik kali beko dapek aia, kan bisa kali minum ko. Sudah kali sumua buliah pulang, Pak. Beko pulo etong. Kali sumua sonta lah, awak ka buko basamo beko. Jan bamaleh-maleh macam tu. Iduik awak tu bagairah awak tu. Manggarik lah, kali lah, kali lah sumua tu, kali lah. Kali lah, kali lah. Kali lah, kali lah. Ndeh, datang juo lah sampai tigo ya. Satu. Ndeh, duo. Duo per 75. 294. Tigo. Wah, kok ka ujuang salah lalu ko dek, ah, dek, oi. 5 meter tu, Bek, tak? 5 meter tu, Bek, dalam, Bek. Iyo. Ma nak takali-kali, pangki sia basalang nan di samaja iko bana. Dak mau di itu dek. Tu salah pangkuang nah, tabaliak pangkuang siak ha. Pangkuang nan salah. Utak ang tabaliak. Pak nak mah dang. Likun sabana. Pak dang. Itu ikun yang bae, bae mah bilo urang sudah sumua. Tadi lah mau dikun tadi nah. Tu sama mindang ko kamari tadi. Tadi. Keko tadi ya. Ini keko tadi ya. Tu den pas mamangkih. Ha, baru pindah eh. Tu balian lek, balian tu lek. Ha. Ha. Tu, gue. Ha, Kaisar. Pun. Lah. Tak ada orang, gue tak. Bilo ka sudah. Sudah. Ha? Manga, Bang? Mangabang, mangabang, mangabang je leh, tapi PDAM mati. Yo. Tu bae manggali sumua. Manggali sumua sudah. Bia ado perairan. Tu mah kok manggalinyo di muko rumah, Cah? Hah? Masa ado? Ba kok batuka sen ganti jo bali jo rumah. Lai ka rumah Cah dari dulu ko mah. Bang manga manggali siko? Sudah Pak Wali. Di ma sudah di Pak Wali? Di kantua Wali. Ko rumah Cah ko ma nak kantua Wali doh? Dok. Salah wak namo nah. Yalah, yalah, yalah. Santai kalua aia nan ado. Yo gak di ayun lah saketek, buliah kancang awak sudah eh. Ah, mancaliak sajak tadi nampak dia. Neh, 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 neh. Neh, neh. Ah, tu ah. Aku baru tanah wali. Tadi tanah sia nan rangkin mangait tu nak gali tu. Cek den kok itu tanah wali tadi. Tanah wali dak tantu nah. Lah 12 taun nang karajo di wali, dak tahu dah tanah wali nan ma. Kan saha lah bodoh nang ma. Cubo kok den tu basalah surang. Tu. Baduo lah awak salah. Cubo kok namiah sen babangki sinan. Eleh tu nak ganti wali. Lah jadi nak tak? Kuah lah, sadalam iko aja lah kali-kali. Iyo, alah nah, lah duo aia. Lah, kuah aia di bawah-bawah kaki tu lah banyak ah. Ha, lah. Duo lai, ciek lai nah. Tolong je ah. Pak, assalamualaikum. Dek kalua saketek, tapi alah ladu aianyo kalua. Ladu aia. Apak, ado nan ka Apak kecekan. Aia PDAM wak lah iduik. Dapek telepon Apak dari PDAM. Alah. Ah, timbun jo aia sumua liak lah. Sumua nan bakali tadi timbun baliak. Puaso, puaso, karajo jan tagaduah. Alah, yo, jarang barai ko. Oh, tibo. Ai, lagu bawah ni, ya. Itu makonyo samangek awak, samangek awak. Ai, bukan samangek agak. Ya, gairah hiduik kalau itu. Lah, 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 gairah tu. Eh, puaso ndak mau dipaburuak, Pak. Tu caliak uruhan den takan ka. Surek jalan den lah salasai dah, deh. Ndak mau main. Ini main je, ni mancaliak, Pak. Mancaliak, Pak. Lo ngecek dah, lo, Pak. Yo, tahu. Rupanya urang bawa, Pak. Puaso taun bisuak awak kagok. Ya, dek tuan lah. Sia nan ka den arok? Ya. Jadi, kakanak lah. Dari Jan ko, ya. Ah, pailah suanta, Pak, lah. Den etong sampai tigo lah. Anu, biar manurut sana. Kita atur, boleh. Satu, duo. Ah. Dari satu. Iya, satu ya. Dari satu sana. Ah, ndak sakali-kali lah. Salah bangkuang, nak tabalik bangkuang ni siap, ha. Dah tabayang. Itulah payah dari. Salah, ah. Bangkuang nan salah. Utak ang tabalik. Dari. Mana kau bilang? Boleh lah gitu, ah. Aku nan salah, ah. Ndak barang tu, ah. Wah. Ndak, aku dulu. Bos siapa mindang gua lah. Masih bodoh, nah. Nah, saya dan dia sebenarnya tahu. Cuman dia mamberang anak mah. Aku tadi ya. Aku tadi ya. Aku den pas mangkir. Ha. Kau kok pindah, eh? Bodoh. Ha, tadi ni, wah. Ya. Ha. Manga, Bang, Bang? Kat siko tagak, ah. Di ma? Di situ tadi. Oh, iya, siko. Nah, lihat, Bang. Ndak.